Om Swastiastu. Saking Gerah Siar Margi Ngurah Rai, Semarapura, Klungkung, Bali, 107,7 Sriniti FM, bersama Sriniti FM, bangkitkan ekonomi kerakyatan. Rahajeng semeng pendengar Sriniti FM, semangat rakyat Indonesia. Kacunduk sareng titiang Sriniti Siar Putra Kusuma ring acara Ngiring Makarya lan pastika pendengar Sriniti FM. Tembang-tembang Bali Anyar pacang aturang titiang nggih, ngawit mangkin ngantos malih jebos ring galah 9 semeng. Lan pinaka tembang pangawit puniki pendengar Sriniti FM pacang aturang titiang tembang saking Aita Angelis, Pertanyaan Hati. Lan sané pacang nyarengin titiang sakadi biasa dados lintang WhatsApp ring 08113923997 utawi dados nyarengin titiang lintang Facebook ring facebook.com/radiosrinitifm.